Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel kesayangan Anda, Opi Kicau. Nah, gimana kabar sobat kicau semua? Tentunya baik ya. Udah lama nih nggak bikin video. Kali ini saya bakal nge-share tentang perawatan burung sogon atau sogo ontong ya, tanpa kroto dan dia bisa sehat tanpa nyilet. Oke, untuk perawatannya kita langsung simak baik-baik video ini ya. Oke, burung sriganti atau sogo ontong biasanya dia identik dengan nektar ya, identik dengan nektar atau hal-hal yang manis. Oke, kebanyakan teman-teman kicau semua yang miara jenis kolibri atau sorghum itu biasanya nggak terlepas dari yang namanya kroto. Nah, kroto di situ membantu buat burung agar tidak gampang nyilet, tidak kurus, dan kebanyakan yang nggak pakai kroto tuh banyak yang mati ya, banyak yang mati burungnya. Jadi saya di sini udah nerapin pada burung sogo ontong saya. Justru saya miaranya nggak dari trotol atau dari ngeloloh ya. Jadi saya miaranya 3 bulan yang lalu ngombyok yang udah metalik, yang udah full metalik, yang udah jadi, yang udah full metalik. Tentunya riskan banget ya, dan tingkat kesulitannya tuh sangat lebih riskan ya tentunya. Jadi saya tes di sini tanpa kroto dari semenjak 3 bulan saya piara sampai lumayan rajin, saya bebas kroto. Gimana tips dan caranya dan triknya, saya ulas satu persatu. Yang pertama, untuk menu hariannya kita nggak lepas dari larutan penyegar, ya. Nah, di sini fungsinya buat nyampur nektar jenis lain. Contohnya misalnya kita pakai madu misalnya. Jadi madu takarannya harus dicampur pakai larutan penyegar. Terus misalnya besoknya pakai susu kental manis SKM. Jadi airnya pakai larutan penyegar ini yang rasa leci ya guys, biar aromanya lebih disukai oleh burung kita. Nah, kita di sini juga pakai produk toko ya, produk yang udah jadi, nektar yang udah jadi, yaitu Rapid Nektar di sini. Dan itu juga campurannya pakai larutan juga. Jadi kuncinya di sini saya saranin kalian kalaupun nggak mau pakai produk toko yang udah jadi kayak gini, kalian bisa pakai susu kental manis plus ini, terus bisa pakai marjan, airnya pakai ini, terus bisa pakai madu, airnya pakai ini. Jadi intinya keberhasilannya kalian yang nggak pakai kroto itu rajin diganti guys, rajin diganti. Misalnya contohnya pagi kita kan udah ngasih, misalnya kita udah ngasih 1 cepuk kecil, nah sorenya itu langsung diganti ya guys, langsung diganti. Walaupun cuma diganti larutan penyegarnya aja itu nggak masalah, yang penting besoknya lagi paginya kita ganti yang baru lagi, nah sorenya kita ganti lagi gitu. Jadi agar burung kita lebih sehat, lebih minumannya selalu fresh dan nggak basi. Nah kuncinya di situ guys, kuncinya di situ. Jadi burung kita itu nggak bakal kurus, nggak bakal sakit, dan nggak bakal kusam bulunya. Oke, kita kasih contoh penyajiannya ya. Misalnya kita pakai ini, pakai Rapid Nektar. Cukup sedikit aja dicepuk kayak gini. Langsung kita airinnya pakai larutan rasa leci. Kita aduk. Nah, jadi nggak usah terlalu kental ya guys. Jadi burung lebih suka yang encer-encer kayak gini.
Ini sore hari bisa hampir habis nih kalau encer kayak gini. Jadi burung akan selalu sehat, selalu fresh, dan minumannya selalu baru. Jadi tanpa kroto. Nah, kalau untuk cepuk yang lain di dalam sangkarnya itu ada air biasa, air putih. Jadi dia buat mandi, kasih cepuk yang agak gede dia biar bisa mandi sendiri. Nah, kadang kalau saya pagi udah dikasih kayak gini, nah cepuk yang di sebelahnya yang udah habis kita ambil. Nah, sore hari kita kasih di sini entah larutan atau madu. Jadi langsung kita ganti minumnya. Kalau misalnya dicium masih aromanya nggak basi, kita langsung kasih selingan di sampingnya. Jadi biar burung ketemu minuman yang baru lagi, yang seger lagi. Nah, mungkin itu aja tips dari saya. Ini burung piaraan 3 bulan tanpa nyilet, tanpa kurus, dan segar bugar dan sehat tanpa kroto guys. Oke, bisa kalian coba di rumah yang nggak sempat beli kroto atau misalnya susah kroto. Dan saya bukannya susah cari krotonya, burungnya emang nggak mau guys. Makanya saya coba 3 bulan ini tanpa pakai kroto. Alhamdulillah burungnya hidup sehat, gemuk, dan rajin berkicau. Oke, mungkin tips itu dulu dari saya. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kalian semua. Bagi kalian yang pengen tanya-tanya bisa ajuin pertanyaannya di kolom komentar ya. Oke, itu dulu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kicau mania.